Le silence est la langue des anges et le mystère du monde à venir. Mais le silence est aussi le langage du mystère de notre cœur, quand celui-ci veille avec crainte et respect, pressentant le grand événement du salut qui va s'accomplir en lui. Le silence est détachement, renoncement à tout projet, désir, tendance ou percées qui ne peuvent s'intégrer à la poussée de l'esprit qui prie en nous. Oubli de tout ce qui en nous est encore touché par la vanité, l'égoïsme, la sensualité, l'angoisse, et qui nous empêche de nous exprimer totalement devant Dieu. Ce monde étrange et désordonné auquel nous nous identifions trop facilement doit être constamment surveillé. Les anciens disaient qu'à tout désir qui se lève en nous, nous devons dépêcher une sentinelle qui l'interroge. Qui es-tu? D'où viens-tu? À quel camp appartiens-tu? Il voulait dire par là que tout désir doit être soumis à une critique et à un discernement. Enfin, il nous faut apprendre à vivre d'une certaine pauvreté en désir et en pensée, car le silence laissera un vide en nous. Mais ce vide en notre cœur est un abîme qu'il faut creuser toujours davantage, jusqu'à rencontrer l'eau de l'esprit qui jaillit du fond de notre cœur. Un ancien disait, le cœur est comme un étang, creusez-le plus profond et l'eau devient toujours plus limpide. Jetez-y du fumier et il se pollue. Le silence et creusement de ce vide en nous fera jusqu'à une nappe plus profonde. Un espace nouveau sera libéré qui nous donnera de rejoindre la source de notre être. Cette source en nous est l'esprit et aussi la parole de Dieu. Nous sommes nés de cette eau et de cet esprit, de cette eau et de cette parole. La vie nouvelle jaillit en nous comme de l'eau et du coup, elle remplit à plein bord l'espace que le silence a libéré. Une fois que ce courant d'eau a trouvé son lit dans notre cœur, l'appel est superflu. Un vrai silence et la vraie prière rendent parfois moins nécessaire le silence extérieur des lèvres.